keadaan sehat walafiat dan lancar dalam melaksanakan aktivitas sehari-hari. Amin, amin, ya rabbal alamin. Oke, dunsanak, untuk hari Rabu tanggal 30 Agustus 2023, kito pai baburu ka Ladang Laweh, Kecamatan Rambatan, Kabupaten Tanah Datar. Yaitu lokasi buruannyo pagi tiang lado, siang lingkaran, sore taruang. Semoga buru kito kali ko memuaskan dan bisa menghibur dunsanak sadonyo. Untuk dunsanak yang alun subscribe, jangan lupa ditekan tombol subscribe-nyo, dan semoga dunsanak sadonyo terhibur. Oke, selamat menyaksikan. Baru tibo lah ado kajaran ni, sanak. Rancak spot teh tadi kan. Waduh, skor, Dun. Waduh, skor, Pak, Dun. Oke, sanak, pagi lah kajaran ni. Buka, Dun. Terus. Dua lah, Kak. Terus. Dua lah, Kak. Iyo tu mah. Ma pai? Situ payah, Kak. Iyo, itu mah kurau. Sobok el, payah lah siko. A few moments later. Serak, yo, Mak. Larinyo kateh. Oh, lele payah lo cari, oh, sanjo. Enak, Bang. Ya, Bang. Kuat, kuat, Don. Kuat, Don. Kuat, bangun, Don. Agiah suaro. Kuat, bangun, Don. Agiah suaro. Agiah suaro. Ka bawah paling tu nak. Gadang ah, gadang. Nagori ateh! Agiah suaro! Nagori ateh! Agiah suaro! Tak lagi nanti gol. Aduh, lah tatinyo. Nagori basuo, basuo! Kalua suaro barek deh. Kalua suaro barek deh. Deh, lapeh. Tido baliak. Talaki, talaki. Oke, oke, oke. Gadang lagi. Pak, ado sakiak di, kan? Lah lamak lah danyek-danyek, salah kateh, ha. Deh, kue. Ndeh, baranyuik-ranyuik. Oi, baliak ka bawah. Baliak. Ah, kamari. Baliak ka bawah dia. Nampak anjiang, di anjiang tigon, inyo ka tigon muko tu. Anjiang ndak ado miriang anak kang doh. Barek di muko. Barek di muko, yo kan. Pacak, pacak lari. Kateh, taruihkan, kateh. Kateh. Go, go, go. Ande barasiah di kapilo dia. Pilo barek basak. Kamari payah. Tu mah nak muah yang ditangkok tadi dia. Oke, sanak, babelok, babelok. Manih ka ujuang, eh, manih ka ujuang. Ndeh. Mak kue urang mudiak tu. Oke. Onde bajadi-jadi di puncak sanak. Onde lah barabeh sajo. Ha. Yo. Baliak tambian tu, Mak. Yo. Ka puak padang tu, Mak. Yo. Oh, ka puak padang, nen. Yo. Onde, onde, onde.